In this lesson, we learn the months, days, and seasons. We have already learned how to say hello in Spanish and other basic words and phrases, but learning the days of the week, months, and seasons in Spanish is considered a vital element of your Spanish vocabulary. The good news is that you should be able to memorize and master these terms relatively easily. So without any further ado, let's take a look. The days of the week in Spanish, or los días de la semana. Lunes, Monday. Martes, Tuesday. Miércoles, Wednesday. Jueves, Thursday. Viernes, Friday. Sábado, Saturday. And the last one is Domingo, Sunday. Alright, let's continue with some new words related to the days of the week. Hoy, today. Ayer, yesterday. Antes de ayer, the day before yesterday. Mañana, we learned this one before. Mañana, tomorrow. Pasado mañana, the day after tomorrow. And of course, the most important days are los fines de semana, the weekends. So now if someone asks, what day is today? You can answer easily. For example, if somebody asks, ¿Qué día es hoy? What day is today? You could say, Hoy es domingo. Today is Sunday. Or, Estamos a domingo. It's Sunday. Learning the months of the year in Spanish should be easy if you're an English speaker because the Spanish months are very similar to those in English. A useful tip to remember is that each Spanish month starts with the same letter as its English equivalent, except January, which is enero. So let's continue with the months of the year, or in Spanish, los meses del año. Enero, January. Febrero, February. Marzo, March. Abril, April. Mayo, May. Junio, June. Julio, July. Agosto, August. Septiembre, September. Octubre, October. Noviembre, November. And the last one is Diciembre, December. So now, if someone asks when is your birthday, you can answer easily. For example, if somebody asks, ¿Cuándo es tu cumpleaños? When is your birthday? If you want to be specific, you can say, Mi cumpleaños es el 15 de febrero. My birthday is on the 15th of February. Or you could say, Mi cumpleaños es en febrero. My birthday is in February. You should notice something important. The days and the months of the year in Spanish are not capitalized as they are in English, unless you start the sentence with the word. Alright, moving on to the 4 seasons, or las 4 estaciones. La primavera, spring. El verano, summer. El otoño, autumn. El invierno, winter. Alright, we are doing good, but before we move on, it's time for practice. So let's practice all the things we learned so far. I will say it first, and I'll pause to give you time to repeat it, then I will say it again. Let's practice. Repeat after me. Los días de la semana. Los días de la semana. Lunes. Lunes. Martes. Martes. Miércoles. Miércoles. Jueves. Jueves. Viernes. Viernes. Sábado. Sábado. Domingo. Domingo. ¿Qué día es hoy? ¿Qué día es hoy? Hoy es domingo. Hoy es domingo. Estamos a domingo. Estamos a domingo. Hoy. Hoy. Ayer. Ayer. Antes de ayer. Antes de ayer. Mañana. Mañana. Pasado mañana. Pasado mañana. Los fines de semana. Los fines de semana. Los meses del año. Los meses del año. Enero. Enero. Febrero. Febrero. Marzo. Marzo. Abril. Abril. Mayo. Mayo. Junio. Junio. Julio. Julio. Agosto. Agosto.
septiembre, septiembre, octubre, octubre, noviembre, noviembre, diciembre, diciembre. ¿Cuándo es tu cumpleaños? ¿Cuándo es tu cumpleaños? Mi cumpleaños es el 15 de febrero. Mi cumpleaños es el 15 de febrero. Mi cumpleaños es en febrero. Mi cumpleaños es en febrero. Las 4 estaciones. Las 4 estaciones. La primavera. La primavera. El verano. El verano. El otoño. El otoño. El invierno. El invierno. Alright, now that you have memorized the days of the week, months and the seasons in Spanish, it's time to move on to the next lesson.